Suaro den taraso bare rangkuangan den lah mulai kale. Seharusnya den minum Ubek, tapi jo apa Ubek den dape. Dan cuba minta piti ka bini, tapi waden nyo kalah sehehe. Sia nama ngalasi udah. Adia. Rameh lah duda Ubek tu serang. Ambo kape mengalih lai. Iko bini berangkat berang se. Belajar lagi sakit. Disuruh ke rajo. Harus makan disuruh lalu di rumah. Kan disuruh ke rajo. Suaro den taraso bare rangkuangan den lah mulai kali. Seharusnya den minum Ubek, tapi jo apa Ubek den dape. Dan cuba minta piti ka bini, tapi waden nyo kalah se. Banyak bana gayo dah mah. Ambo kape aile ha. Dia tak paso den duit kawan tadake. Pinjam piti untuk pambali Ubek. Lah den dulu Ubek cie-cie, tapi badan den tambah mangarete. Mungkin kau ada salah minum Ubek. Dia baru dalam pak. Yo tu aduk ni apa lah tu ha. Masa udah makan mie dia, beko cacingan udah. Nak bagi duda amat sibuk dah. Para sayang kini denai tangguangkan kamano kaden kadukan. Induk bareh nan denai sayang kini kola aco berang da ado piti abang di tenda. Sia nama nendang ya. Adia. Iyo udah tu. Banyak mana banyak udah tu. Yang sakit kaki lah, yang sakit kepala lah, yang sakit paru lah. Tugas istri tu maafin suami. Ambo mengalih dah. Odeh made suaro den taraso bare rangkuangan den lah mulai kali. Seharusnya adik-adik agi Ubek, tapi jo apa Ubek den dape. Kotika dan cuba minta piti ka bini, tapi waden nyo kalah se. Tak sayang dia keleo. Sayang. Tak paso den duit kawan tadake. Pinjam piti untuk lah pambali Ubek. Laden dulu Ubek cie-cie, tapi badan kau tambah pane-pane. Mungkin kau ada salah minum KB. Salah minum Ubek. Ubek KB nama minum. Jalan Ubek KB itu udah bersih. Sudah tu sembarang minum Ubek se. Ubek dena yang entah minum. Yo dia sembarang latan sih Ubek dia. Udah minta tolong kan dia dah dia cuacuhan. Tentu sembarang sosok sudah lah mana nak peze. Tapi udah sakit, makanya ambo nak mencari piti.
Ya tapi berhenti lah sehari kau dulu ah. Nggak bisa dah. Tuh pelanggan ambo lama nunggu tuh ha. Yalah ya. Parasayan nang kini denai tangguangkan kamaka denai kadukan induk bareh nan denai sayang kini kola aco berang da ado piti udah dicampaan. Jalan dicampaan udah dia. Seharusnya dalam rumah tanggo kalau udah sakit Adia nama ABH. kalau piti udah banyak Itu tuh Adia. kalau itu membangun rumah itu untuk satu. Untuk Adia juga dah. Kalau pirang kumuah, Udah nama ngamehan. kalau kainan kumuah dia. Udah selama mencuci deh. Udah sakit dia. Ambo kamu ngalih lah ha.